Belajarlah dari tanah, tetap diam, walaupun diinjak-injak. Tapi, jika waktunya telah tiba, tanah mampu mengubur orang-orang yang dulu pernah menginjaknya. Hidup tak perlu terlalu serius, sesuatu itu tak perlu dipaksa. Jalani seperti air yang mengalir. Saat gembira kita tertawa, saat senang kita tersenyum, saat sedih kita renungkan, saat salah kita perbaiki, saat dimarahi kita dengarkan, saat diuji kita bersyukur, dan saat dihina kita abaikan.